ces kuj hnyiab os, txaus ntshai dhau li os. Pab hlub ob tug tswv no dhau li os, ob lub tsev na. Ob lub tsev ob tug tswv os kuj hnyiab os. Hnub no xyov yog vas thib 2 los vas thib 3 li, ntshai tshaj plaws li os. Peb ntaus nplej ces ncho loj tshaj plaws, ncho pa loj tshaj plaws ces saib ces kuj kub xwb na. Lawv txaus ntshai dhau, fais tseem nyob thiab, fais tseem tuaj thiab. Ntshai tiag tiag li os. Hais rau sawv daws na, yog tias tsis nyob vaj nyob tsev ces yeej mam dav fais cia thiab cia ib tug neeg zov tsev txhob cia kom zoo li no na. Ntshai dhau li os. Txaus ntshai tiag tiag li os. Ntawm lub tsev, lub ntawm no na, lub ntawm no rau lub tom ntej no ces yog tus tub hnub ib nyuam qhuav xiam, kuv thaij thaij tso tus tod lub tsev na. Pab hlub lawv kawg li os Hmoob. Tsis kav xav mus ze na, cov no yog cov me nyuam ntawm lub tsev kuj hnyiab no. Hlub tshaj plaws los tsis pom qab ua li cas li no. Txhob quaj me nai, txhob quaj, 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 txhob quaj. Tej tug me nyuam me ais tag mus no los paub tu siab mus no na, khuv xim tshaj plaws li na. Hlub tiag tiag li os lawm. Cov ua neeg nyob rau ntiaj teb no es yuav muaj txoj kev nyuaj siab luaj li. Yuav thaum twg txoj kev nyuaj siab no mam li ploj mus?